William Carey ha, kamei thei nimei tuang ganv na guang khou, kamei rui na kadiloumei tuang lat peyna nai e. Mi tuang lat pang khou gaymei lat akhat kamei rui na heikumna saloumei, sei nganvna zaucna bammei ha, When I am gone, say nothing about Doctor Carey, but Doctor Carey's Saviour. Ai thei kamei tang thu, Doctor Carey lam khou, alam khou rageylou rio. Kummei ki, Carey ta, William Carey ata guloumeipu lam khou tei rageylouna ro twna salou kamei tuang, katuang gahakmei tuang latkaeng heikumna pa tow e. Mipu hei liuna niamh keymei lulungc khou kahouh thau kummei tuang ministry ha, sei hei Bible College kathuih khou, khatni sei hei Bible College ramh mak bam sini, mission tuang taanv khou lungh gutna pana bammei, kathayna bammei kaguay rui na, William Carey khou tiilou kamei tuang title, Father of Modern Mission. Taw tuang zuk khou, bumaengh khoumei tuang taanv hei kumna ta nina de twmei, sau kaliu thau datmei, meic kumhmei pu akhat, meic guayna rui na thaylou nuhmei ding e twna, kata zaucna bam bammei tuang e. Mipu rui na katuang lingthaulou rey liangmei tuang church tuang saengmun khou hylouna bammei, sei nganvna pa tow e. Attempt great things for God. Expect great things from God. Ravguangc khang nang lungh gutna ngammei kasang, ta nina nang ngammei lungc khou talou tiu. Kumna taloumei khou tei Ravguangc rui ni nang ruh khou, nang tuang ministry khou, nang ruh khou, sarinmei tuang thiak khou, taanvdai taanv dat puni twmei tei ningtow o twna, kakhan o, makumh gay o twna saloumei tuang latkaeng tei, ravkai saengmun khou thiatlouna bammei tei rui na mi tuang ravkai khou tagut pisik kha tiningtowlou e. Kolkata tuang kaidai, Bau Bazar, 31 BB Ganguly Street, saruak zanc, red light area khou, kapwm zuatmei nunc rui bam bammei area khou guang a, Ravguangc tuang gaychamv dincloumei khou rui church hei nai kamei tuang e. Mipu hei kamei rui na England khou bam pi ganv khou, katuang ministry hei India thangc kamei missionary swna tat ni the twna kahouh thaumei tuang ram mak ge. Mipu rui na mission kahouh thau kamei hei, kumna kahouh thau kan tuang tw tiki, kamei hei pastor sw bam tuang de. Pastor swna bammei khou kata church rui na biu khang tiilou ngam makpui zaeng khou rui, baanv rui hymei tuang kandih tuang map ha, katuang khunggup phuatmei tuang kai khou, kamei hei syan maekpui zaeng khou rui khunggup phuatna lungc bammei tuang, taanv bammei tuang taluan khou ta, ngaengsaeng khou kamei rui na mi tuang map hei ziaklou lana, mi tuang khunggup phuatmei tuang kailauna ha, katuang huayneymei bam swna taguna bammei tuang. Khoutei khunggup phuat khang tiap patmei tuang, tiap kak patmei tuang, guaygi nunc rui na, duam dat lana, kandih bungmaeng khang kasiamhlou dat lana, mi tuang kandih bungmaeng tei kata kaganv kathuicna tiningtowna bam khang dungclou lana, mi tuang map khatni mi tuang bung zauc lana Ravguangc khou huayneyna guangmeipu e. Kamei rui kalumna guangmei hei, akumhna kalum guang bo twmei kang khou, mi tuang kandih hei chumei khou hei, zaat hei zu lungc bammei khou hei, nang ta thay makmei zati peyna nai e. Mi tuang zati khou tei nang tuang latkaeng dinc tanglou khang, Ravguangc nang rui sarinmei taanvdai talouna ro twmei ha, sumhna kalummei ramh mana, kalungning bak ka kamikdui keyna, English tuang lat khou groaning twna salou e. Latluna kamei hei pam lana, mi tuang bungc tei pam lana, kap lana, map khou kabaanc hei guang kabouhlou lana, pam lana, kap lana, kalumna bammeipu tei ha, Ravguangc rui na kachulou rap twmei kan khou hei, katuang pastoral ministry galou, katuang khunggup phuatmei tuang business hei galou lana, India khou guang lana sei hei ministry kahouh kamei khou tei, malaria chakhaeng rui kai tei pi zaeng khou rui, kana guay hei mathang mathang theic keymei khou, kanow nganvna mission tuang kaganv tuang commitment khou tei, kamei hei ding ngam mak khena, kanow nganvna bammei kumna, luan lana kapanty tat kamei, mi khang nganvna Poubauhmei Ravguangc zanc khou kanow rui kai han dar kho twmei khou hei, nuh mak nga India khang kapanty kat palouna lungclou kamei William Carey tuang pary ha, sei aniu meic guayna ningtow kaluai dat khang kage nai. Aniu rui zauna bammei tuang Bible bam khou ha, zauminna, zauc keymei kang khou, 36 khou, kamei rui meic kangdai ta tei how pu khou, kaniw ta ning ngam mak khe, mission hei syan khou ruina kahouh mak ge twmei ha, asei aniu meic guayna thay khang e. Mission bumaengh khwanmei tuang taanv hei syan khou rui kahouh tw ramh mak ge. Bumaengh khwanmei tuang taanv hei ning ngam makmei lungning khou tei rui kahouh khang e. Compassion tw bammei tuang lungning khou rui kahouh khang e. Poubauhmei Jisu rui na meic kangdai ta how rap twmei kang khou, gaengloumei maekmei lauziu kumcna, kaniw lak the khatni ramh swlak khang thay makmei maansei kumcna tat bammei ta kamei how the tu e. Poubauhmei Jisu rui zauc patmei kang khou kamei rui howna bammei hei, maansei kangdai ha, Jisu rui dinc punimei tuang lat tei king nina tat bam tuang. Jisu rui na naumei ta tigay nimei tei zauc nina tat bam tuang. Kamei rui taanc punimei tuang charin charinmei taanv dai guay tei experience sw ni the twna, khoutei guangna bammei tei ha, Poubauhmei Jisu rui zauc pat twmei kang khou ha, meic nunc hei gaengloumei lauziu, gaengloumei maekmei lauziu kumna ruanna bam hei, kaniw swlak khang thay makmei tuang, kaniw tuang bumaengh panty hei akumhmei thangc tanglou khang cho twna tat bammei tuang panty hei, taw tuang panty nganvlouna, lungc guang dat nimei tuang panty hei, tabui twn bumaengh tuang panty guang ding puni bo twmei ha, kabah thay mak nga bam bammei ta how rap twmei kang khou, Poubauhmei Jisu tuang lungning khou hei ning ngam makmei khoutei guang tuang e. Bumaengh khwanmei tuang taanv ha, tabui thangc rui kahouh khang cho twmei zaucminna zauc keymei kang khou, bumaengh khwanmei tuang taanv hei lungning khou ning ngam makmei, kadanmei, zianmei naimei khou tei rui na, bumaengh khwanmei tuang taanv kahouh khang de. Chumna kha, Calvary Cross khou Jisu guang a aniu tuang paap zaeng rui theiclou tuang e, kata lwmlou e tw thei, nang tingkauh tat pan the, kata lwmloumei maansei paap kuakmei laatow puni twna saloumei tuang latkaeng khang na tha, mi hei ai rui taanc nimei tuang thou tei talou the, salou kan the, twmei ti ramh makna, Ravguangc meic nunc kaguay khang kiu, ai taanc tatmei ti kumna, meic nunc kaguay thei ngam pan the Poubauhmei Ravguangc, meic nunc khang kiu kumhmei tuang thiak khou guloumei laatow khang, zay guang khou tu twmei tuang burden naimei khou tei rui kahouh khang. William Carey hei lungc parap khou rui na, India thangc gaychamv dinc ta ni e, evangelist missionary sw ni e twna kahouhmei pu ramh e. Kamei hei katuang church naina pastor sw bam tuang. Mi tuang church tei kata support sw suilou ngam mak tuang. Khunggup phuat lana syan taanv tuang. Katuang members nunc, katuang lauziu nunc khang tei titu tizanglou the twna, bumaengh tuang latkaeng tei dinclou lana church khat khou rui na, kamei phungclou lana church khat paphungc dat twna, phuamling kanei tuang pastor mathang mathang swlana bam bammei khou, katuang lungning khou mi tuang kandih khou maan kanimei tuang bumaengh hei chu nai bammei hei twna, zauna khunggup phuat bammeipu, kap bammeipu lungning tei Ravguangc rui pian rap twmei kang khou hei, nang ta India tat khang ai kapa the. India twna kawmei kandih ha, jati gayliangmei tuang kandih. 6450 peoples group naimei kandih, jati 6450 naimei kandih, mi kumhmei kandih khou William Carey ti ha, diu guanglouna mission tuang taanv hei khou khoumei tuang e. Sei khou guang dungcna bammei aniu meic guayna bu khou 1000 1000 tii pat bammei nai, 2000 tii pat bammei nai, 500 tii pat bammei nai, 5000 tii pat bammei nai, 3000 tii pat bammei nai. Aniu tii pat bammei tuang syan ha, lungning khou kadanmei naina tii pat bam tuang di the twmei ha, sei hei aniu mi tuang tamzat bammei, mission khou bam bammei leaders nunc aniu kakhat e. Tiki sei hei nangniw khou kumna salou dat nimei ha, tii patmei khou tei rui na, syan tiimei khou tei rui na mission tuang taanv luaimei ni ramh e, kabangbi ni ramh e. Kabangbi thu, lungning khou maan kanimei bumaengh guay guangmei sw kan diu. Ravguangc pam khou guang ding pi nungc kiu, aniu meic kangdai guang ding ngam khang, aniu tuang Ravguangc tuang tiiloumei tuang thou tei aniu taanc pat khang taanna bammei tuang. Mi tuang kadanmei Poubauhmei Jisu khou guang pi kan khou, Poubauhmei Jisu rui na kaziap guay khou kamei rui kadilou kamei, khoutei kamei rui kaziap nunc khou sa the, Luk tuang Bible bam khou zauc e tu the, gaanv rek 72 ta ganei, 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 ganei diu patmei tang mi hei kadilou tuang e twna sa e. Kaniw ta Ravguangc rui na diu patmei tang. Khoutei ziap nunc khou kamei rui na, lau tai khang thu gay the, tiki tai nimei mei thu raw the. Hei zaeng rui lau tai nimei nunc loupuk khou ndiulou khang laupouc khou nei o. Aniu tuang ravsuai hei thow khang bun keylou khang cho twmei zaucminna zauc guang pi ganv khou, maan kanimei bumaengc kaguay tei guloumei laatow kan diu twna kalum bammei ravsuai hei sarin pi ram gay di the. Mi tuang ravsuai suai ni tana de. Kummei ki Ravguangc rui na aniu tuang phuamling khou, akhatni kasiam rui swmei nunc khou lwmloumei guay khou minna diangna kadiloumei tu cho tu thei, laupouc khou, lau taimei maansei nunc diu palou gay khang kalum o. Aniu tuang ravsuai gay thangc taanc bammei nunc khang aniu kalumlou gay katu e. Kumlana maan kanimei bammei Ravguangc ta thay bammei bumaengc guay lunghlaic guang khang kalummei hei gay katuang e. Taanc bammei taanv taanmei guay, evangelist, missionary, pastor guay khang kalumloumei gay the. Kumlana kaniw rui dinc pat pi khang kasulouna lunghlaic kan diu twmei hei aniu tuang ravsuai khou tei ni bun key gay katu e. Ki Poubauhmei Jisu Khrista tuang muang khou rui na sa patmei tu cho tu thei, lau tai nimei tuang bam hei dai the, gay the, min ngam the, hei zaeng rui na nai bammei tuang lau taanmei hei kasing raw the, biu mak khe zaeng rui Pu Ravguangc khou guang lana Christian tuang workers, evangelist, missionary, leaders nunc gayna sa pat kan diu khang huayney tho, lau tai, lau taimei nunc meic gayna pat kan diu khang kalum tho twmei ha. Aniu khou mi tuang command hei Ravguangc tuang latkaeng rui tiilou tuang de. Aniu tuang ravsuai kaganv gay thangc aniu rui kalummei ganv khou ha, missionary, evangelist, pastor tiilou gay khang kalummei tuang ravsuai hei zauc guang pi ganv khou percentage khuat e tu thei rawmei katuang. Taanc bammei nunc khang thu nei ding the. Maan kanimei bumaengc guang khatni kalum ding the. Tiki Ravguangc le, mi tuang bumaengc guay ta khwan guang nuh khang, meic guay tuang lungning khou nang rui taanv swlouna, bumaengc ta zianmei, khatni mission ta zianmei, maan kanimei bumaengc ta khwan guang khang kadanmei bumaengc guay meic kuam ta nuhmei, tingkauh tanna di twmei tuang swn lungning hei naina, Calvary Cross khou theiloumei tuang sam tei, zaat kathuic khou, maansei kathuic khou tiswn de twmei tuang lungning ti naina, heikumhmei dinc ngammei maansei mpeyna tisa palou o twmei ha. Aniu khou kalummei Ravguangc tuang. Ana ta tiswlou o twmei hei kalummei Ravguangc tuang. Aniu gay thangc kalummei hei, meic saengmei daihmei sw khang gayna kalummei na. Tiki Ravguangc ma khou guang dungc pui nungc kiu, aniu tuang position, aniu tuang status, aniu tuang sampatti, aniu rui na talou kummei tuang zanc tatmei kaguay hei gaeng makmei khou, Ravguangc ma guang nungc kiu, maan kanimei bumaengc ta aniu dih kam kha kadan cho twmei ha, Ravguangc rui zauh pi ganv khat tu guang puni. Kum zaeng Poubauhmei Jisu rui salou e. Kandih khou naimei kaguay hei nang tuang sw lana, bumaengc maan e tu ti thu, tabui tuang gaeng tuang naina cho twna. Kandih khou naimei kaguay le bumaengc akhat ta Ravguangc tuang latkaeng rui na kidana dinclou e. Mi tuang Bible bam tei zaucminna zauc key datmei kang khou aniu tuang bumaengc hei tii kam kha kaman kung e, thuk e. Mi tuang bumaengc hei maan kamei ta la nimei kumhmei zaeng khou rui, sa e, aniu meic guayna rui kalumna bam ni, Poubauhmei Ravguangc, mi tuang bumaengc khwanmei maansei gayna tii palou o twmei ha, aniu tuang ravsuai khou aniu suai thau dang ke nai. Aniu tuang mission tuang involvement ha, syan tiimei rana ti ram tuang. Mission tuang involvement ha, nang tuang ravsuai bam khwan e, atuang ravsuai bam khwan e. Poubauhmei Ravguangc, nang rui charynmei taanv dai talou mak nuh mak ge twna, bumaengc kalung keylou dana, mi tuang kandih khou charynmei taanv tei talou mak nuh mak ge twna, maan kanimei bumaengc hei gayna ngalan guang khang, nang tuang charynmei taanv tei talouna, bumaengc khwanmei mpeyna, leaders mpeyna raise sw thaulou o twmei hei aniu tuang ravsuai sw dang ke nai. Antioch tuang church khou Paul khatni Barnabas ta Ravguangc tuang gaychamv dinc khang diu patmei tuang phuamling, reyliangmei missionary sending church hei Antioch tuang church the. Mei tuang Antioch tuang church hei apostle nunc rui linglou tuang ramh mana. Mi tuang Antioch tuang church hei, i cham chamna aniu rui se dou, laymen twna kaw bammei, members nunc aniu kumhmei rui na, guangna lingloumei tuang phuamling bam bam khwan e. Mi tuang phuamling hei, kaniw hei bumaengh khang kadanna, huayneina bam bam bi ganv khou, Ravguangc rui na Paul khatni Barnabas ti hei, laa patlou tho. Kanei ta rey patlou tho, kanei ta ai rui piu ni the twna. Ravguangc khou bumaengh khang kadanna, huayneina bammei tuang church khou tei, Barnabas akhatni Paul ti hei, diulou khang, huayneina dungc kariu bammei tuang phuamling, kanei nganvna kazauhna bammei phuamling khou Ravguangc rui na, gay kamei tuang leader hei, raise swlou na. Sei aniu tuang kandih gay khang sei hei, aniu kandih gay khang karamna bam e. Tingkauh ta lay dana, mi tuang kandih gay khou tu tha, bumaengh khoumei bumaengh ta zianmei, maan kanimei bumaengh ta kadanmei, leaders kai gagaymei, tisa palou khang sei aniu kalum ranvna kalum thau dat khang kage nai the. Ai katupna sa the, mi tuang illustration hei salouna, ai luaimei sw kani the. Pastor Ashok Andrews, Keri Church tuang pastor swloumei, kapui hei lu ganv khat, pou ganv nei. Pou ganv nei hei taw hei ganv khat rui na US tuang pastor sw bam e, ganv khat rui na Kolkata khou pastor sw bam e. Kapui khou meic nunc rui guang a, nang tuang society khang nang tui tuang talou tha twna thanbi kang khou, What have you done for your society? Tabui tuang nang talou tha twna samei kang khou, kamei rui samei hei, society khang ai pastor kanei produce swlou the. Atuang society khang pastor kanei ai kasiamh palou the twmei ha, meicpui tuang testimony e. Meicpui tei hei kalun akhatni kamei le twna dungc chamna pary raclou kummei tuang experience akhou mi laa tow e. Sei khou guang dungcna bammei nunc aniu meic guayna, aniu tuang ravsuai sei gayna aniu kalum nimei khang Poubauhmei Ravguangc, mi tuang kandih khou maansei hei chu thei kanina bammei khou hei, missionary khatna rui biu mak ge, kaneina rui biu mak ge. Neih khanungc tuang survey khat, aniu tuang mission agency khat rui na survey khat tatloumei hei tui bo tiki, evangelist akhat khang kandih khou maansei hei lakh khat lana sing pungu lana, phay pungu hei sw bammei tui ni taw hei khuat kei tiki, evangelist khat rui na pana nimei maansei sing hei, maansei lakh khat lana sing pungu phay pungu tei ha, taw hei nai bammei evangelist guay, missionary guay zan keymei kang khou, meic zu meic zu tei hei pana na bammei tui ni se. Lakh khat lana sing pungu phay pungu ta missionary khatna rui pana pi ganv khou hei, akumhna aniu tuang kandih khou kalai daihmei bumaengh luan khou tiguang ngam nina cho twmei hei meic rana sei khan kei tuang. Sei aniu tuang kaikhunc kathuic khou rui na bumaengh khoummei meic mpeyna sa pat khang kage nai. Na sei khou guanglouna bammei kaguayna, nangniw ta ai khang e, nangniw ta ai katiu e, mei kiu thu tabui cho tui the, aniu guay tiipatna bammei khou ta, huayney ranv khou, huayney nimei kiu taanc bammei nunc khang huayney khou khoumei ki, meic na rui biumei ramh mak ge Poubauhmei. Lau hei minc ram mak khou maansei mpeyna ta diu palou o, missionary mpeyna tiilou o, evangelist mpeyna tiilou o. Ravguangc nang rui nuh khwan e tw ti thu, akai khou rui nganvna bumaengh khoummei maansei tisa palou o, ana khou rui tisa palou o, nang hym khang lungc kan diu, nang rui kawlou kawloumei tuang di tat ngammei na kiu, ana sw kan diu, nang khwan king a, nang rui kawloumei khwan king a chu lana tatmei tei ana sw kan diu twmei ha, aniu tuang ravsuai khou suai ranna, sei aniu suai thau dat khang kage nai. Aniu tuang church taw sikeina bammei kaguay zauc keymei kang khou ha, zaucminna zauc keymei kang khou, aniu tuang leaders nunc, ravtaanv taanvmei guay hei taw hei thei han ngamna, Ravguangc khang pumtan pana, bumaenghmei suang ranna, kasiam rui swmei hei aniu khou rawna, aniu hei kazanhna khang taanv taanvmei maansei hei gay guangmei rui na, aniu tuang kandih khou, aniu tuang church khou simei taw mpeyna guang. Ravguangc zanc khou theiclou ngammei William Carey tuang lungning kummei tei sei aniu khou sa pat dat kage nai. Kanow rui kai han da ra khou twmei kang khou, kai han dat khang anei Calcutta guang tu ramei. Ravguangc siam rui sw khang khou guang tuang de na. Sei mi tuang impact ta Manipur khou ni twna William Pettigrew patangmei hei mipu tuang commitment paan khou rui. Sei aniu raning bammei ha, mipu tuang commitment paan khou rui. Sei aniu meic guayna mi kakhat lana, Ravguangc hymdaihmei khou tagut dat khang sw khou, nangniw tuang taanv thei, nangniw tuang tiipat dam bammei syan dui, nangniw tuang ganv key bammei tuang ravsuai tei sei maan mak nga, suddenmei tuang kalaihmei aniu tuang kandih khou guangmei tei laatow pun de twmei hei atuang diu gaymei e. Huayneymei khou lungh guatna kalum rana tagut kho twmei hei meic guayna ta mi tuang dui kamei tuang khuang ganv lungc khou khaengloumei tuang the. Suaihiam gayna laatowmei sw tho. Amen.